Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi anzala ala abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad alladzi kana khuluquhul Qur'an wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan. Amma ba'du. Pemirsa yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala yang telah menurunkan Al-Qur'an sebagai petunjuk bagi seluruh umat manusia. Salawat dan salam semoga senantiasa tercurahkan kepada junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga, sahabat dan seluruh pengikutnya hingga akhir zaman. Pemirsa yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, Al-Qur'an bukan sekedar untuk dibaca, dilantunkan atau dihafalkan, tetapi untuk dipahami, direnungi dan diamalkan. Proses memahami dan merenungi makna Al-Qur'an inilah yang disebut tadabbur Al-Qur'an. Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Afala yatadabbaruna al-Qur'ana am ala qulubin aqfaluha. Maka apabila mereka tidak mentadabburi Al-Qur'an, atau apakah hati mereka telah terkunci? Quran surah Muhammad ayat 24. Ayat ini menunjukkan bahwa tadabbur Al-Qur'an adalah perintah Allah Subhanahu wa taala langsung dari Allah Subhanahu wa taala. Pengertian tadabbur Al-Qur'an. Tadabbur berasal dari kata dabara yang berarti memperhatikan akibat atau makna yang mendalam. Tadabbur Al-Qur'an berarti membaca Al-Qur'an dengan hati, memahami pesan dan hikmahnya, mengaitkannya dengan kehidupan nyata, lalu mengamalkannya dalam perbuatan. Manfaat tadabbur Al-Qur'an yang pertama, menguatkan iman dan keyakinan. Pemirsa yang berbahagia, tadabbur Al-Qur'an membuat hati kita semakin yakin akan kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Setiap ayat yang kita renungi akan menambah keimanan, sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat 'alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa 'ala rabbihim yatawakkalun. Sesungguhnya orang-orang beriman itu adalah mereka yang apabila disebut nama Allah, gemetarlah hati mereka, dan apabila dibacakan ayat-ayatnya, bertambahlah iman mereka. Quran surah Al-Anfal ayat 2. Orang yang mentadabburi Al-Quran, imannya tidak mudah goyah oleh cobaan hidup. Yang kedua, menjadi penawar kegelisahan hati. Banyak orang hari ini gelisah, stres, dan cemas meskipun hidup berkecukupan. Al-Quran hadir sebagai obat hati. Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidul zalimina illa khasara. Dan kami turunkan dari Al-Quran sesuatu yang menjadi penawar dan rahmat bagi orang-orang yang beriman. Quran surah Al-Isra ayat 82. Dengan tadabbur ayat-ayat Al-Quran, menenangkan jiwa, menguatkan hati saat menghadapi masalah, dan memberi harapan ketika hidup merasa berat. Yang ketiga, memberi petunjuk dalam menghadapi masalah hidup. Al-Quran adalah pedoman hidup. Ketika kita mentadabburinya, kita akan menemukan solusi atas persoalan kehidupan. Kehidupan dalam keluarga, kehidupan dalam pekerjaan,
kehidupan dalam bermasyarakat. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin." Kitab Al-Qur'an ini tidak ada keraguan padanya, petunjuk bagi mereka yang bertakwa. Quran surah Al-Baqarah ayat 2. Tadabbur membuat kita memahami mana yang benar dan mana yang salah, mana yang harus dikerjakan dan mana yang harus ditinggalkan. Poin yang keempat, membentuk akhlak mulia. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah teladan hidup Al-Quran. Ketika Aisyah radhiyallahu anha ditanya tentang akhlak Nabi, beliau menjawab, akhlak beliau adalah Al-Quran. Hadis riwayat Muslim. Dengan tadabbur Al-Quran, akhlak kita dibentuk menjadi lebih sabar, menjadi lebih jujur, menjadi lebih pemaaf, dan lebih peduli terhadap sesama. Poin yang kelima, menggerakkan untuk mengamalkan Al-Quran. Pemirsa yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, membaca tanpa tadabbur bisa berhenti di lisan, tetapi tadabbur akan menggerakkan amal. Ketika kita merenungi ayat tentang solat, kita akan menjaga solat. Ketika mentadabburi ayat tentang sedekah, kita terdorong untuk berbagi. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Kitabun anzalnahu ilaika mubarakun liyadabbaru ayatih wa liyatadhakkaru ulul albab." Ini adalah kitab yang kami turunkan kepadamu, penuh dengan keberkahan, agar mereka mentadabburi ayat-ayatnya dan agar orang-orang berakal mengambil pelajaran. Quran surah Shad ayat 29. Cara sederhana melakukan tadabbur. Tidak harus menjadi ulama untuk bertadabbur. Berapa langkah sederhana. Baca Al-Quran dengan tartil dan tenang. Pahami arti ayat melalui terjemahan atau tafsir ringkas. Renungkan pesan ayat untuk diri sendiri. Niatkan untuk mengamalkannya dalam kehidupan sehari-hari. Pemirsa yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, mari kita jadikan Al-Quran bukan hanya bacaan rutin, tetapi sahabat hidup melalui tadabbur. Dengan tadabbur Al-Quran, iman kita kuat, hati kita tenang, akhlak kita mulia, dan hidup kita terarah. Semoga Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita termasuk hamba-hambanya yang senantiasa membaca, mentadabburi, dan mengamalkan Al-Quran. Ya Allah, jadikanlah Al-Quran sebagai penyejuk hati kami, cahaya dada kami, penghilang kesedihan dan kegelisahan kami. Amin, amin ya rabbal alamin. Demikian yang dapat saya sampaikan. Apabila dalam penyampaian ini terdapat kata-kata yang kurang berkenan atau kekeliruan, hal itu semata-mata berasal dari keterbatasan dan kekhilafan saya pribadi. Adapun kebenaran sejatinya datang dari Allah Subhanahu wa taala. Semoga apa yang disampaikan bermanfaat dan menjadi amal kebaikan bagi kita semua. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.